Bore da. Braf iawn eich gweld chi gyd. Croeso i chi i'r gwasanaeth bore yma. Neis cael bod efo chi. Ar ôl edrych ar gymaint o wasanaethau ar y we, croeso i chi sy'n ymuno â ni ar y ffrwd byw hefyd. Mae'n neis cael bod yma hefo chi o'r diwedd. Teimlo chydig bach yn rhyfedd bore yma. Mae rhaid i mi gyfadda. Codi chydig bach yn gynt. A wedyn, yn hytrach na'r 10 munud arferol i froaled, rhyw awr o siwrna ar yr A55, ond am fora hyfryd i gael dod. Diolch i chi am eich gweddia ac am eich cymorth ymarferol i ddod â ni at y pwynt yma. Da ni'n edrych ymlaen yn eiddgar i gael bod hefo chi, i gael profi daioni Duw yn eich plith chi, a dod i nabod yn gilydd yn well, a dod i nabod Duw yn well yr un pryd. Wan, cyn i ni fynd ymlaen, rhag ofn i mi anghofio, gadwch i mi roi chydig bach o'r cyhoeddiadau i ni ar gyfer yr wsos yma. Heno yma, mae yna gyfarfod ar Zoom am 5 o gloch. Dwi'n meddwl bod Dafydd wedi anfon y neges ynglyn â hynny. Nos Fercher, mi fydd yna gyfarfod gweddi yn hi Steff a Debs. Mae hwnnw llwch chi ddod yn y cnawd, neu mi fydd o ar Zoom yn hybrid. Wsos nesaf, mi fydd cyffro a selar ymlaen yn Ebenezer, ond i bai bod ni'n cael megaseuon yn deud rhywbeth gwahanol. Yeah? A wedyn, dydd Sadwrn nesaf, eto yn Ebenezer am 2 o gloch, mi fydd y cyfarfod sefydlu am 2, 30 ydy hwnnw, felly os newch chi gofio, dod iddo fo. Ond hefyd, cofiwch weddio, mi fydd Rhyn Murphy'n dod ata ni agor y gair, ac yn edrych ymlaen ar gyfer y cyfarfod hwnnw. Sul, wedyn, 40 yma, yr un fath ag arfer, am 10:30, a wedyn pythefnos i heddiw ar yr unfed ar hugian, mi fydd gynnon ni eto, wasanaeth yn fama am 10:10, ac yna am 3:30 yng Nghapel Pen Rall, cofiwch am fedydd Dylan, ac eto gweddiwch am y paratoadau ar gyfer yr achlysur arbennig hwnnw. Croeso cynnes i bob yn chi sydd yn ymwelwyr heddiw. Braf iawn bod hefo'n gilydd i gael moli Duw, i gael gwrando ar ei airo a dod at fwrdd y cymyn yn nes ymlaen. Wan, da ni'n ymwybodol bod yna lot o bethau yn newid, yn dydyn. Da ni'n cyfarfod mewn adeilad gwahanol i'r tro dwytha i mi ddod ata chi. Mae'n gyfnod newydd o ran mod i yn arwain yng ngwasanaeth cyntaf fel gweinidog bore yma. Yng nghanol cyfnodau lle mae'n teimlo fel bod yna lot o bethau yn newid, y peth braf ydy gwybod be bynnag am y newidiadau, mae be da ni'n neud wrth ddod at yn gilydd rhy fath dydy. Mae'n dymuniad ni wrth gyfarfod hefo'n gilydd i addoli Duw yr un fath. Da ni'n dod i addoli y Duw bendigedig, a wrth i ni wneud hynny, da ni'n dymuno bod Duw ar waith yn bywydau ni trwy ysbryd glân. Fel bod ni'n gallu gwrando ar ei airo ac ymatab i'r hyn sydd gan Dduw ar yn cyfer ni. Da ni'n dod isio rhoi'n hynny yn llaw Duw fel bod ni'n gallu gweddio, ymatab moli yn ôl dymuniad Duw. Felly gochdwch i ni gychwyn yn gwasanaeth yn gwneud hynny wrth i ni droi at Dduw mewn gweddi ar y cychwyn. O Dduw ein tad, da ni'n canmol dy enw di bore yma. Am y fraint o gyfarfod yn enw Iesu Grist i dyfoli di, i ryfeddu at dy ddaioni di, y Duw tragwyddol sydd yn dad, mab ac ysbryd glân. Ac wrth i ni ddod bore yma, da ni'n gofyn y byddi di yn cyfarfod ni mewn ffordd arbennig. Y byddi di'n yn bendithio ni trwy dy ysbryd glân. Mwyn i ni fynd o yma wedi cael yn adnewyddu. Wedi cael yn bwydo a'n paratoi ar gyfer wythnos newydd o be bynnag sydd yn dod o'n blaenau ni. Tawela ni felly arglwydd. Dwi'n siŵr y bydd nifer ohono ni'n dod yma efo teimladau cymysg o bosib yn mynd trwy sefyllfaoedd gwahanol, ond da ni'n gofyn y byddi di'n trigarhau ac yn rhoi i ni y gallu hwnnw i wrando ar dy neges di i ni trwy dair. Bendithia ni felly, sgweli di fod yn dda. Maddau ni bob pechod a bai, achos bod ni'n cyflwyno'r gwasanaeth i ti yn heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Wodwch ni ganu i ddechrau.
yr emyn arglwydd tyrd a llefara di. Wrth i'n geisio bara dy sanctaidd air. Fel o'n i'n deud, da ni yn dod yn dymuno ar ei ddew siarad efo ni, i ddew weithio yno ni. Felly dwch i ni godi i ganu yr emyn yma. Iawn ta. Os da chi eisiau dod i'r blaen, blant, dwi eisiau chi helpu fi bore yma, os newch chi, please. Iawn? Wan ta. Mae gen i chydig bach o broblem bore yma. Di'n llais i'n bwmio ond y glwys di fyna. Y broblem sgynna i ydy, dwi eisiau siarad efo chi, ond dwi'n yn siŵr iawn os dwi'n mynd i gofio'ch enwa chi gyd. Felly, os da chi'n rhoi llaw i fyny, fe rai fi jyst pwyntio a deud, chdi, neu, ellai ofyn i chi sgwennu'ch enwa ar fath o dyna. Llwch chi'n neud hynny? Iawn? Felly, os newch chi sgwennu'ch enw, mae yna felt pens bach yma. Felly, os newch chi gymryd un, gyn ti'n barod. Cymwch un, a pasiwch nhw ymlaen. Iawn? Dyna i reid hein yma. Cymryd label a pasio fo ymlaen. Gewch chi gymryd fel tip yr un. A wedyn gewch chi gyd sgwennu'ch enwa, fel bod fi'n gwybod pwy ydych chi, a gobeithio wedyn ella i gofio be di'ch enwa chi, iawn? A tra da chi'n gwneud hynna, dwi yn mynd i wneud rhywbeth. Oce? Diolch yn iawn.
Sgwennwch mewn llythrennau mawr fel bod fi'n gallu darllen. Okay? Iawn. Ydy pawb wedi gwneud eu gwaith? Reit, sticiwch nhw ar eich dillad, fel bod fi'n gallu gweld eich enwau chi. A wedyn, na i fynd trwyddyn nhw'n sydyn i wneud yn siŵr bod fi'n gallu darllen yn iawn. Llythrennau mawr nes i ddweud. Dwi angen spectols o gwrdd hwnna. Iawn. Oce? Ti'n gorio. Mae hwnna'n hanner hwyl. Paid a sticio fo fi gilydd, ddim yn gallu darllen o wedyn. Reit. Mae'r genod yn barod. Hogia. Okay. Reit. Pawb di gorffen? Bron iawn. Ydych chi'n gorfod tynnu llun, just enw, fysa'n help. Iawn. Rhowch o ar eich... Iawn, i mi gael allan o. Felly, Ania, Elain, Anna, Llio, Lleici. Lleic ti'n gwneud? Na. Daniel. Cynnan. Ti'n gwybod be? Achos y lliw fluorescence dwi'n gallu allan hwnna. Be dio? Deitha fi be dio? Morgan. Symud y fraich i fi gygod? Aran, Ben, Dewi. Ia? Dwi wedi cael hynna i gyd yn iawn. Da chi eisiau fi roed un fi? Ia? Oce. Gallai allan hwnna? Be mae hwnna dweud? Rodney. Ai hwnna di enw fi? Na. Ond, da chi'n gwybod be? Mae yna rei pobl wedi galw fi'n Rodney o blaen. A taswn ni yn Rodney, fysa fo'n deud rhywbeth amdano fi, fysa? Be am hwn ta? Rodrigo. Na? Na? Wel, dwi'n meddwl, taswn ni wedi cael fy ngeni i rieni yn byw ar y cyfandir, ella'n Sbaen, ella na Rodrigo. Da chi eisiau fi roed yr un iawn i chi, ie? Ie, oce. Da chi'n gwybod beth enw fi? Dyna fo, Rodri. Da chi'n gwybod beth enw fi wan, da chi'n gwybod rhywbeth amdana i. Mae enw yn rhywbeth ofnadwy o bwysig, dydy. Achos mae enw yn deud rhywbeth amdana ni. Mae nes i ddarllen unwaith na'r ystyr y gair Rodri ydy brenin y byd. Mae'n gwybod os di hynny'n wir neu ddim, ond dyna dwi'n deud wrth bobl. Mae'n deud rhywbeth amdana ni, a mae'n deud rhywbeth am yn rhieni ni'n dydy. Mae Rodri yn dangos i lot o bobl bod yn rhieni fi yn Gymraeg. Wedi dewis Rodri yn hytrach na ella taswn nhw yn siarad Saesneg, ella bys nhw wedi deud Rodney. A pan nathon ni fynd i fyw yn Llundain chydig bach, oedd pobl yn rhyfeddu bod gynnon ni fabi bach o'r enw Llio, achos nathon ni ddall bryd hynny bod yna lot o ieithoedd yn stryglo i ddeud y gair, wel, y llythyren ll. Wan, yn y Beibl mae o'n sôn am rhywun ofnadwy o bwysig. Pwy di'r cymeriad pwysica yn y Beibl, fysa chi'n meddwl? Iesu, arbennig. Ydych chi'n gallu cofio sut nath Iesu gael ei enw? Pwy nath ddewis enw Iesu? Dewi.
angel. Da iawn. Na ni gael yr adnod i fyny. Da ni'n gweld yr hanes yn Mathew pennod 1. A mae'r angel yn deud wrth Joseph i ddechrau, bachgen fydd hi'n ei gael, Mair, rwy ti roi'r enw Iesu iddo, a mae fo fydd yn achub ei bobl o'i pechodau. Wel, mae enwa ni yn deud rhywbeth amdano ni, ond mae enw Iesu yn deud rhywbeth pwysig amdano fo hefyd. Wel, mae'r adnod yma yn dod o Beibl.net. Ydych chi'n sylwi, hefo yr Iesu, mae yna seren bach wrtho fo. A tasach chi ar eich cyfrifiadur neu'ch ffôn yn sbio ar yr adnod, so chi'n gallu clicio ar y seren, a beth sy'n dod fyny ydy hyn. Ystyr yr enw Iesu yn Hebraeg ydy mae'r arglwydd yn achub. Felly, yr enw nath yr angel roid ar Iesu yn golygu rhywbeth pwysig iawn iawn. Neges bwysig yn y Beibl ydy bod Duw yn yn achub ni, yn caru ni, a na Iesu ydy'r un mae o di anfon i'r byd mwyn gwneud y gwaith yna. Wan, mae enwa yn bwysig mwyn i ni nabod, ond da ni angen mwy nag enw yn dydan. Wan, mae wedi bod yn helpu fi wybod eich enwa chi gyd, ond dwi'n gobeithio wrth i amser fynd yn ei flaen, fyddai'm angen name tag i roed eich enwa chi i fi. Yng ngobaith i ydy y byddai'n dod i'ch nabod chi'n well, fel bod fi'n gallu deud yn syth pwy ydych chi. A fyddai'n gwybod pa ysgol fyddwch chi'n mynd iddo fo. A fyddai'n gwybod pa dima ffwtbol fyddwch chi'n gefnogi heb edrych ar eich crys chi. Pam? Achos fyddwn ni wedi treulio amser hefo'n gilydd, a fyddwn ni'n dod i nabod yn gilydd yn well. Pan da ni'n dod i addoli, pan da ni'n mynd i'r ysgol Sul, da ni'n cael clywed lot o bethau am Dduw ac am Iesu Grist. A mae hynny'n wych o beth. Ond da ni eisiau mwy na jyst gwybod yr enw am Iesu. Da ni'n gobeithio, da ni'n gweddio y byddwn ni'n dod i nabod Iesu dros da ni'n hunain wrth drystio yno fo. Ac wrth nabod Iesu Grist trwy ffydd, da ni'n cael rhyfeddu, da ni'n cael bod wrth yn bodda bod Iesu wedi dod i'n achub ni trwy farw ar y groes a dod yn ôl yn fyw. Felly cofiwch mor bwysig ydy enw, da ni eisiau dod i nabod yn gilydd, nabod Iesu Grist yn well. Felly, da ni yn mynd i weddio wan, a diolch i chi am helpu. Gewch chi gadw chenwa os ydych chi eisiau. Neu gewch chi wneud lluniau ar enw diom gwanaeth. Ond dowch chi ni weddio cyn i gario ymlaen. O Dduw, da ni diolch mae Iesu ydy'r un dy fab annwyl di, yr wyt ti wedi anfon i fod yn waredwr. Yr un sydd yn achub ni o farwolaeth, o bechod, o'r dinistr yr ydyn ni ar y ffordd iddo fo naturiol. Da ni diolch bod chdi wedi gwneud hynny achos bod chdi yn caru ni a chariad enfawr. A da ni'n gweddio y byddi di trwy ysbryd glân yn helpu ni, nid yn unig i wybod mwy amdana ti, ond i ddod i dynabod di fel achubwr personol i ni trwy drystio na ti. Helpa ni felly trwy y gwahanol ddarlleniadau yn y Beibl, wrth i ni gael yn dysgu yn yr ysgol Sul, yn y clybiau ac yn y gwasanaeth yma. Bydd di ar waith mwyn i ni bawb ohona ni, o'r fenga i'r hynna, ddod i dynabod di'n well. Da ni'n gofyn hyn clod i enw Iesu Grist. Amen. Diolch i chi. Gech chi fynd, sgyn ti gwestiwn? Pa dim peldroed dwi'n gefnogi? Ti eisiau gesio? Dwi'n hapus heddiw. Da iawn. Ti wedi cael y blaen arnyn nhw. Da iawn. Gech chi fynd i ista lawr a na ni gannu yr emyn nesaf wan. Diolch fawr iawn i chi. Yr emyn nesaf yn sôn am fod Duw yn ffyddlon, yn cadw at iair. Mawr dy ffyddlondeb fy niw yn dy nefoedd. Triw da ddewid bob amser i mi. Cadarn da air dy drigaredd ni fetha, ddoi heddiw'r un a thregwyddol wyt ti. Rwy'ch ni godi i gannu pa mor fawr ydy ffyddlondeb Duw i ni.
Wel, da ni am droi at yn darlleniad bore yma. Mae'r darlleniad yn dod o lythyr o'r llythyr at yr Hebreaid. Penod 6, a dwi am ddarllen o adnod 13 ymlaen i ddiwedd y benod. Hebreaid 6, adnoda 13 i 20. A mi fydd yr adnoda fyny ar y sgrin i chi. Dwch ni wrando ar air Duw efo'n gilydd. Pan roddodd Duw felly a ddewid i Abraham, gan nad oedd ganddo neb mwy i dyngu wrtho, fe dyngodd wrtho'i hun, gan ddweud, yn wir, bendithiaf di ac yn ddiau amlhaf di. Ac felly, wedi disgwyl yn amyneddgar, fe gafodd yr hyn a ddawyd. Oherwydd wrth un mwy y bydd pobl yn tyngu, ac y mae llw yn rhoi gwarant sydd yn derfyn ar bob dadl rhyngddynt. Felly, pan ewyllysiodd Duw brofi'n llwyrach i etifeddion yr addewid, mor ddigyfnewid i'w ei fwriad, fe roddodd warant drwy lw, mwyn i ddau beth digyfnewid. Dau beth roedd yn amhosib i Dduw fod yn gelwyddog ynddynt, beri i ni sydd wedi ffoi am noddfa dderbyn symbyliad cryf i ymaflyd yn y gobaith a osodwyd o'n blaen. Y mae'r gobaith hwn gennym fel angor i'n bywyd, un diogel a chadarn, ac un sy'n mynd trwodd i'r tu mewn i'r llen, lle mae Iesu wedi mynd, yn rhagredegydd ar ein rhan, wedi wneud yn archoffeiriad am byth yn ôl urdd Melchizedek. Amen. Wel, mi nawn ni fyfyrio chydig bach am manylu ar y rhan yna o'r sgrythyr yn nes ymlaen, ond dwch ni weddio cyn hynny. Canaf byth am dy gariad o arglwydd, ac am gennau mynegaf dy ffyddlondeb dros dy cenedlaethau, oherwydd y mae dy gariad wedi sefydlu dros byth, a ffyddlondeb mor sicr a'r nefoedd. O arglwydd dyna, mae Salm 89 yn ddeud wrthyn ni. Bod dy gariad di wedi sefydlu dros byth, a ffyddlondeb di mor sicr a'r nefoedd. Ac wrth i ni gyfarfod hefo'n gilydd bore yma, da ni'n cydnabod bod ni angen arweiniad dysbryd glân di. I wneud synwyr o hynny. Mae'n hawdd deud y geiriau, ond arglwydd da ni yn gofyn am dy gymorth di i sylweddoli o'r newydd be mae o'n olygu i ddeud dy fod ti yn dduw ffyddlon, yn dduw digyfnewid, yn dduw nad os pall ar dy gariad di, a bod y cariad hwnnw yn dod ato ni yn Iesu Grist. Y cariad hwnnw olygodd bod y fab annwyl di wedi mynd o'i wirfodd i'r groes, i gymryd yn lle ni, i wynebu dy gosb am bechoda y byd. Ac yna bod o wedi codi yn fuddigoliaethus o'r bedd. Da ni'n diolch arglwydd. Mae nid syniadau dynol wedi creu ydy'r rhain, ond dy neges a chybol di i'r byd, yr efengil. Ac wrth i ni ddod bore yma o arglwydd, da ni yn plygu ac yn cydnabod mae o'n newyddion da achos bod ni'n bechaduriaid. Achos bod ni wrth reddf nid yn dod ata ti ac yn plygu ac yn ufuddhau, ond wrth natur mi yda ni yn tueddu i gilio o'r ddiwtha ti. I ddyrchafu'n hunin yn hytrach na dyrchafu yn creawdwr. Da ni'n gofyn dy faddeuant di am hynny, ac arglwydd yn gofyn y byddi di yn dy drigaredd yn gwneud i ni sylweddoli gymaint da ni dangen di. Arglwydd dy fod ti yn argyhoeddi ni bod ni yn euog. Waith be mae'r
byd yn ei ddeud wrthon ni bod ni'n gwybod bod y Beibl yn deitha ni mae ar y ffordd i golledigaeth fysa ni oni baid efo ti yn dy ddaioni wedi ymyrryd. Ac felly arglwydd wrth i ni fyfyrio ar dair di y bore yma yn gweddi ni ydy y byddi di yn torri trwodd yn bersonol i ni. Be bynnag ydy'r amgylchiadau ydyn ni'n ei wynebu ar hyn y bryd. Boed nhw'n broblema, boed nhw yn sefyllfa yn y gwaith neu rhywbeth sy'n digwydd o fewn yn teulu ni. Da ni'n gofyn y byddi di yn dod â ni at Grist mewn ffydd fel yn bod ni'n cael yn adeiladu. Fel yn bod ni arglwydd yn cael yn symud, nid i ganolbwyntio ar y sefyllfa neu'r broblam sydd yn peri dryswch i ni, ond y byddi di'n atgyfnerthu'n ffydd ni wrth yn helpu ni i weld Iesu Grist yn fendigedig. Nid fel cymeriad mewn hanes nath rhywbeth 2000 o flynyddoedd yn ôl, ond fel Duw byw sydd heddiw yn eiriol drost i bobl. Sydd heddiw ar waith yn llywodraethu. Sydd heddiw yn y nefoedd yr un y gallwn ni ddeud amdano fo ti ydy brenin y brenhinoedd arglwydd yr arglwyddi. Arglwydd, da ni'n gofyn y byddi di nid yn unig yn bendithio ni, ond yn enwedig y byddi di yn agos at y rhai sy'n methu bod efo ni bore yma am wahanol resymau. Da ni'n meddwl am bobl sydd yn gaeth i'w cartrefi, o bosib rhai sydd yn diodda afiechyd a poen corfforol. A drostyn nhw, da ni'n gofyn y byddi di arglwydd yn dangos dy hun y Duw sydd yn noddfa ac yn nerth, yn gymorth hawdd dy gael. A ni di hefyd arglwydd yn defnyddio ni. Nid yn unig da ni'n dymuno bod ni'n cael yn bendithio, ond da ni'n dymuno arglwydd y byddi di trwy dysbryd yn defnyddio ni mwyn bod yn fendith i bobl eraill. Rhai sydd ddim eto wedi dod i glywed amdana ti ac ymddiried yna ti mewn ffydd. Arglwydd trwy dysbryd cymell ni i fod yn dystiolaeth i dygariad di yn yn cymunedau, yn yn gweithle, hefo'n brodyr a'n chwiorydd a'n teuluoedd sydd eto ddim yn credu. Da ni ddim yn gwneud hynny achos bod ni'n meddwl bod gynnon ni'r atebion i bob peth. Da ni'n gofyn hynny achos bod ni'n gwybod mai yno ti arglwydd Iesu yn unig mae'n gobaith ni fel dynoliaeth. Felly arglwydd rhod y fendith arna ni, defnyddia ni i fod yn fendith i'r byd o'n cwmpas ni. Yn wir, defnyddiad y bobl ar draws y byd i ddangos mai ti arglwydd Iesu ydy'r unig achubwr. A nad os na unrhyw bechod, nad os na unrhyw gefndir neu problem nad ydy hi'n rhy fawr i ni allu dod ata ti. Fel ac yr ydyn ni yn cyffesu ac yn gofyn arglwydd maddau mi. Arglwydd gnad y waith yn y mywyd i. Da ni'n gofyn felly o Dduw ein tad, y byddi di'n gwrando yn gweddia ni. Y byddi di yn dangos i ni dy ffyddlondeb dro ar ôl tro, ac y byddi di'n cynyddu'n hyder ni yno ti fel Duw sydd yn teyrnasu. Duw sydd yn mynd i gyflawni da ddewidion. Bendithia ni fel eglwys arglwydd wrth i ni edrach ymlaen i weld sut ydw ti am yn bendithio ni, sut ydw ti am ddangos dy ddaioni i ni, hefo'r penderfyniadau sydd i'w gwneud a thymor newydd fel eglwys. Da ni'n isio dod am syniadau dynol ni arglwydd, da ni isio bod yn ddigon gostyngedig i ymddiried yn dy arweiniad a dy ddoethineb di ar yn rhannu gan mai ti Iesu ydy pen mawr yr eglwys. Cleiwan gweddi ni, os gweli di fod yn dda. Tyd yn agos trwy dysbryd a bendithia, achos bod ni'n gofyn hyn i gyd yn enw ac yn heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dos ni'n dynnu hwn, Wendelsson, deu gwir. Wel, wsos yma, mi ddoth na amlen go fawr trwy drws tu ni. Ac mi oedd un amlen oedd yn cynnwys dogfen eitha pwysig. Be oedd hi oedd cynnwys syrfe da ni wedi gael ar dydd da ni'n gobeithio i brynu y Mangor. Ac o'n i rioed, wel, dwi rioed i prynu tŷ o blaen, felly
o gynna i ddim llawer o syniad be oedd yn mynd i fod yn y survey yma. Felly o'n i chydig bach yn nerfus yn agor y ddogfen. Wedyn, da chi'n cael rhestr o bethau sydd o bosib yn bod ar y tŷ, dydych, dyna di pwrpas survey, fel mae nifer o'na chi'n gwybod. A mi nath na un cymal bach ddal yn sylw fi yn arbennig. Oedd o'n sôn ar y tŷ bod na ddiwch o dan y bondo mewn un rhan ohono fo. Ac o'n i'n meddwl, di hynna ddim yn beth da. Ond oedd o'n deud am y diwch yma o dan y bondo, ac yna'r frawddeg, this is to be expected in a high rainfall area like Bangor. Wan, nes i ddarllen hwnna, a nes i feddwl, hold on, mate. Dwi wedi treulio lot o fo oes yn byw yng Nghapel Cerrig, yn swyddogol y lle Glypa yng Nghymru. O'n i rioed yn dychmygu bod Bangor yn high rainfall area. Bod fysa chi'n cytuno. Ond mi nath o i fi feddwl ynglyn â be da ni'n ddisgwyl. Be di'n disgwyliadau ni o le? Be di'n disgwyliadau ni o fywyd fel pobl? Tybed be oedd eich disgwyliadau chi pan oeddech chi ar y ffordd yma bore yma? Be oedd yn mynd trwy'ch meddwl chi? Dyma sut dwi'n gweld y bora neu'r diwrnod yn mynd. Neu tybed be di'ch disgwyliadau chi ohona fi, fel pregethwr, fel gweinidog. Pan da chi'n meddwl am ddyfodol yr eglwys, be fysa ni'n licio weld yn digwydd fel eglwys i'r misoedd y blynyddoedd nesaf, be sy'n siapio yr gobeithion, y breuddwydion, y disgwyliadau sgynnoch chi? Be sy'n ffurfio eich disgwyliadau chi am fywyd Cristnogol? Mae'n bwysig yn dydi, achos mae'n disgwyliadau ni yn mynd i siapio yn ymatab ni wedyn i ddigwyddiadau gwahanol. Da ni'n ymwybodol bod na yn y byd nifer iawn o ddisgwyliadau afrealistig yn cael eu cyflwyno, yn does? Boed o ar Instagram, ar Facebook, yr syniad yma y gallwch chi fyw bywyd delfrydol. A da ni hefyd yn gwybod mor niweidiol mae hwnna'n gallu bod, achos go iawn yn aml dydy bywyd ddim fel y lluniau da ni'n rhoi fyny ar y we na di. Sawl gwaith da chi wedi gweld lluniau o fywyd teuluol lle'n hytrach na pawb yn ei dillad gorau yn edrach fel pin mewn papur bod gynnwch chi blant yn sal yn y toilet. Dwi'n wedi gweld lot o lluniau fel yna. Ond o fy mhrofiad i fel rhiant, mae'n gallu digwydd ar yr adegau mwyaf anisgwyl. Boed o ar y teledu, ar y cyfryngau cymdeithasol, mae yna ddelwedd yn cael ei roed sydd yn siapio yn disgwyliadau ni o fywyd. Ond os ydym ni'n credu yn Iesu Grist, os ydym ni wedi rhoi yn bywyd iddo fo, mae'n bwysig yn bod ni ddim yn gadael i'r darluniau yna siapio'n disgwyliadau ni, ond bod ni'n gadael i air Duw, y Beibl, fod yn sylfaen i'r hyn da ni'n ei ddisgwyl o fywyd. Ac achos bod hynny mor bwysig, o'n i'n meddwl y bydda fo yn beth da i ni dreulio amser, os di Duw yn caniatáu dros yr wythnoson nesaf yma, yn edrach mewn manylder ar addewidion Duw i ni. Be mae Duw wedi ddeud sy'n mae o'n mynd i wneud i'w bobl. Ac wrth i ni wneud hynny wedyn, yng ngobaith i ydy y byddwn ni'n gallu cael disgwyliadau sydd yn cyd-fynd a be mae Duw wedi ddeud yn ei air, yn hytrach na disgwyliadau afrealistig o be mae'r byd yn ei ddeud wrthyn ni. Ond cyn i ni neidio mewn i edrach ar addewidion penodol Duw yn y Beibl, mae yna wirionedd allweddol dwi isio i ni ystyried hefo'n gilydd bore yma. Ac mwyn yn helpu ni i feddwl am hynny, dwi isio mynd â chi nôl at y survey o'n i'n sôn amdano fo, y survey ar y tŷ. Achos wrth ddarllen y survey, fyddwch chi'n falch o glywed na newyddion da ar y cyfan oedd yno fo. Y frawddeg ar y diwedd oedd good, solid house
in a good area, usual minor faults. A nes i feddwl, gwych. Am o'n i, dyna ydy'r newyddion da da chi yn gobeithio gael mewn syrfe, ond mae hynna i gyd yn iawn os ydy'r syrfewr wedi gwneud ei waith yn iawn. Mae hynna i gyd yn iawn os ydy'r syrfewr yn gwybod be mae o'n sôn amdano fo a bod fi'n gallu trystio be mae o wedi ddeud. Achos fyswn ni, am o'n i, tas ni eisiau twyllo pobl, fyswn ni yn gallu mynd efo clipboard a sbio ar dy, neu sbio ar yr adeilad yma a dweud pob peth yn iawn, ond fyswn ni'n trystio be dwi'n dweud achos gen i'n clem am adeiladau. Mae addewidion yn un peth, ond mae angen i ni allu ymddiried yn yr hyn sy'n cael ei ddeud. Mae angen i ni allu trystio unrhyw addewid sydd yn cael ei roi i ni, a dyna lle da ni yn cychwyn y bore yma. Cyn i ni edrych ar addewidion penodol Duw, da ni'n mynd i fod yn ystyried pwy ydy Duw, cymeriad Duw, sydd os liciwch chi yn sylfaen gadarn wedyn i'r addewidion mae o yn ei wneud ym mhob cyfeiriad yn y Beibl. A dyna pam da ni'n troi hefo'n gilydd at Hebreaid 6. Wan, mwyn yn helpu ni i ddall cyd-destun y llythyr at yr Hebreaid a'r benod yma, fel mae'r teitl Hebreaid yn ei awgrymu, mae o'n lythyr sy'n cael ei sgwennu i Gristnogion sydd o gefndir Iddewig. Ond mae'r Cristnogion yma dan chydig o bwysa. Maen nhw'n cael eu hudo i gefnu ar ei ffydd newydd ar y Gristnogaeth a mynd yn ôl i'w hen fywyd o ddilyn y grefydd Iddewig. Achos fel Cristnogion, maen nhw'n sticio allan, a mae pobl yn eu trin nhw yn wahanol yn eu trin nhw mewn ffordd negyddol, a maen nhw, oherwydd bod nhw dal y pwysa a meddwl, wel, os na i just cydymffurfio hefo'r Iddewon o'n nghwmpas i, fyddai'n cael bywyd bach braf. A mae'r llythyr at yr Hebreaid yn pwysleisio gymaint o gam gwag ydi meddwl troi cefn ar Iesu Grist a mynd yn ôl i'r hen fywyd Iddewig. Ac os da chi isio rhyw fath o thema sy'n mynd trwy lythyr yr Hebreaid i gyd, fyswn i'n ei grynhoio gan ddeud mae Iesu Grist yn well. Mae yna lot mwy na hynna i'w ddeud yna fo. A mae Stuart Olliott yn ei esboniad yn deud na llythyr at yr Hebreaid ydy'r esboniad gorau o'r Hen Testament y gallwch chi gael eich dilo arno fo. Ond mae'r llythyr drwyddo fo draw yn deud bod Iesu Grist yn uwch nag angylion. Bod Iesu Grist yn well na Moses, a'r aberthau, a'r holl offeiriadon, a'r archoffeiriadon yr oedd yr Iddewon yn gyfarwydd â nhw. Felly, os ydych chi yn meddwl troi yn ôl o Iesu Grist at yr defodau Iddewig, ydych chi yn gwneud cam sylweddol a chi'ch hun. Ac yn nechrau penod 6, be mae'r llythyr yn ei wneud ydy rhoi rhybudd difrifol. Yn deud, os ydych chi'n troi cefn ar Iesu Grist, os ydych chi yn deud, wel na, dwi ddim yn mynd i lynu at y fo, ydych chi'n cefnu ar ddaioni Duw tuag ata chi. Ydych chi'n mynd i le peryg eithriadol achos ydych chi wedi troi cefn ar yr union un sy'n rhoi bywyd a gobaith a maddeuant i chi. Ac yn y darn lle da ni ddim yno hefo'r darlleniad, mae wedi rhoi rhybudd a wedyn mae o'n deud, yn hytrach na bod felly, dwi eisiau'ch annog chi i obeithio yng Nghrist. Dwi eisiau'ch cadarnhau chi bod na obaith llawer rhagorach yn yr un dych chi wedi credu yn fo yn Iesu Grist. Parhewch ar y daith honno yn hytrach na troi cefn. Felly, wrth i ni ystyried yr adnodau yma yn Hebreaid 6, dwi eisiau i ni sylwi 3 peth yn sydyn. I ddechrau, bod Duw yn cadw i addewid. Yn ail, bod Duw isio i bobl wybod bod o'n cadw i addewid a bod o ddim yn deud celwydd. Ac yn drydydd, dwi am i ni fyfyrio ar y ffaith bod Iesu yn cadarnhau addewid Duw i'w bobl. Iesu ydy'r un sy'n sicrhau yn gobaith ni fel Cristnogion. Ond dwch ni gychwyn yn ystyried y ffaith bod Duw yn cadw i addewid.
Da ni gyd yn gyfarwydd efo pobl yn gwneud addewidion i ni'n dydyn. Mae'n digwydd ym mhob agwedd o'n bywyda ni. Mae plant yn gallu gwneud addewid i'w rhieni. Iawn, mam, na i ddim mynd i ganol y mwd. Ynddi? A wedyn mae'r rhiant, os da chi'n nabod eich plant yn mynd, gawn ni weld. A dim just dynamics plant a rhieni, da ni yn ymwybodol bod o'n digwydd y myd gwleidyddiaeth. Mae gwleidyddion yn gyson yn deud, dyma da ni am wneud. Weithiau, maen nhw mor hyderus nes bod nhw'n rhoi di addewid ar ochr bus ac yn deud, dyma fydd yn digwydd. Ac yna, mewn amser, maen nhw'n mynd i draffarth achos mae pobl yn deud, hold on, nes di ddeud ar ochr bus bod hyn yn mynd i ddigwydd, lle mae'r pres na? Dim ond un esiampl ydy honno. Mae addewid mond mor gadarn ar person sydd wedi rhoi yr addewid. Os ydyn ni yn ama ydy'r person sydd yn siarad yn deud y gwir neu ddim, da ni'n mynd i roi rhyw lawar o sylw i'r addewid na dan. Os ydyn ni ar y llaw arall yn trystio'r person, achos bod ni'n nabod ac yn ymddiried yn ei gymeriad o, yna mae'r addewid yn mynd i fod yn llawer mwy grymus yn bywyd ni, yn naturiol. Ac achos bod llythyr at yr Ebreaid yn siarad efo pobl o gefndir Iddewig, yn naturiol, mae'r awdur yn fama yn mynd at Abraham, tad y genedl Iddewig, i sôn am yr addewid mae Duw wedi wneud wrtho fo. Bosib, os allwn ni gael yr adnodau o'r darlleniad i fyny, yr rhan gyntaf, adnodau 13-15. Pan roddodd Duw felly addewid i Abraham, gan nad oedd ganddo neb mwy i dyngu wrtho, fe dyngodd wrtho ei hun, gan ddweud, yn wir, bendithiaf di ac yn ddiau amlhaf di. Ac felly, wedi disgwyl yn amyneddgar, fe gafodd yr hynna ddawyd. Mae'r darn yma yn deud wrth y Cristnogion, wan da chi'n cofio yr addewid nath Duw roid i Abraham yn ôl yn Genesis. Sylwch sut oedd Duw wedi cadw yr addewid yna i Abraham. Wan, oedd o'n addewid, pan da ni'n meddwl amdano fo o safbwynt dynol, oedd o'n addewid, y bysach chi'n meddwl, dwi'm yn siŵr os di hynna wir yn mynd i ddigwydd. Achos os da chi'n darllen Genesis, pan gafodd Abraham yr addewid, oedd o'n hen ddifrifol. Ac oedd ei wraig o yn hen, Sara hefyd yn hen, ymhell wedi pasio oed cael plant yn naturiol. Ond mae Duw yn rhoi addewid, a be mae'r rhan yma yn deud, mae o'n rhoi addewid, a wedyn mae o'n mynd ar ei lw yn deud, dwi'n mynd i wneud be dwi wedi ddeud yn fy addewid. Ac yn adnod 15, ac felly wedi disgwyl yn amyneddgar, fe gafodd yr hyn a ddawyd. Felly, da ni'n gallu edrach, nid yn unig ar hanes Abraham, da ni'n gallu edrach ar gymaint o gymeriadau yn yr Hen Testament sy'n deud mae Duw yn gwneud addewid iddyn nhw a mae Duw yn cadw ei air. Mor anhebygol ydy o, dyma sut mae Duw yn gweithredu, dyma pwy ydy Duw. Ac mae'r union addewid, mae adnodau 13 ac 15 yn cyfeirio ato fo i'w gael yn Genesis 22, 16-18, a mi ddarllenai'r adnodau allan i chi. Os da chi'n cofio, yn yr hanes yma, mae Abraham newydd fynd am mab yr addewid Isaac ac yn barod i'w aberthu fo. A mae Duw yn stopio, mae Duw yn darparu yr aberth yn lle Isaac. Ac yna mae yr arglwydd yn mynd ar ei lw yn adnod 16, Genesis 22, gan ddeud, tyngais i mi fy hun, medd yr arglwydd. Oherwydd i ti wneud hyn, heb wrthod rhoi dy fab, dy unig fab, bendithiaf di yn fawr, ac amlhau dy ddisgynyddion yn ddirfawr, fel ser yn efoedd ac fel y tywod ar lan y môr. Bydd dy ddisgynyddion yn meddiannu pyrth ei gelynion a thrwyddynt bendithi'r holl genhedloedd y ddeiar am i ti i fyddhau i'm llais. Yn Genesis 22, be mae Duw yn neud ydy deud, dwi wedi gwneud addewid i ti, dwi'n mynd i ailadrodd yr addewid,
ond ychwanegu ato fo gan ddeud, dwi'n mynd i wneud be nes i ddeitha chdi o blaen. A gan bod chdi wedi ymddiried yna i, dwi'n mynd i gadw fy rhan i o'r fargan fel petai. A mae'r hyn nes i ddeitha ti cynt yn mynd i ddod yn wir trwydda ti a ath ddisgynyddion. Bod na fendith yn mynd i ddod i'r byd cyfan oherwydd mod i yn cadw fa ddewid. Yn yr Hen Testament, mae Duw yn cael ei adnabod fel Duw Abraham, Duw Isaac a Duw Jacob. Trwy, yn enwedig Genesis, da chi'n clywed y disgrifiad yma. Pam? Wel, achos mae hynny'n cadarnhau, mae Duw ydy'r un sydd yn cadw i addewid i Abraham, Isaac a Jacob. A na i ddim i mewn i'r manylion rwan, achos nawn ni edrych arnyn nhw yn nes ymlaen, ond mae'r pethau mae Abraham, Isaac a Jacob yn neud yn codi gwall eich pen chi. Achos bod nhw wedi clywed addewid Duw, maen nhw'n simsanu. A maen nhw'n meddwl, mae di deud, ond ella, well i mi gael plant efo'r wraig yma, mae hi'n iau na Sara. A nid jyst Abraham sy'n gwneud hynny, mae o yno ni fel pobl i ama Duw, ama i addewid o. Ond mae Duw drosodd a throsodd yn cadw at iair. Mae o'n batrwm pwysig i ni gofio. Pwysig i ni gofio yn bywyda ni hefyd. Achos mae o'n mynd i siapio yn disgwyliadau ni. Ydy Duw wir wedi gaddo bywyd braf i Gristnogion? Na di. Ac felly, os na dyna di'n disgwyliad ni o fywyd Cristnogol, da ni wedi gwneud cam reit ar y cychwyn, achos da ni ddim wedi rhoi yn disgwyliadau ar y sail a ddewid Duw. Ond mae meddwl am yfyrio ac ymddiried yn y Duw sy'n cadw i addewidion i fod i adnewyddu a cryfhau yn ffydd ni ynddo fo a gweld y dyfodol trwy lygad ffydd yn hytrach na trwy sut mae pethau'n edrach i'r golwg. A dim ond un esiampl sgynnau o'r Testament Newydd hefyd sydd yn cadarnhau pwy ydy Duw pan mae'n dod i addewidion. Hebreaid 10:23. Mae'r awdur yn deud, gadewch i ni ddal yn ddiwiro at gyffes ein gobaith. Pam? Oherwydd mae'r hwn a roddodd yr addewid yn ffyddlon. Felly pwynt cyntaf, syml ond allweddol, mae Duw yn cadw i addewidion. Ac mae'r Beibl yn dangos yn ni drosodd a throsodd a throsodd. Ond wrth ni symud ymlaen, mae yna fwy gallwn ni ddeud. Nid yn unig mae Duw yn cadw i addewidion, ond mae Duw isio i ni wybod bod o'n Dduw sydd yn cadw i addewidion. Achos bod o'n Dduw sydd yn nabod ni, sydd yn caru ni, mae o'n gwybod mor bwysig i'n bywyda ac i'n ffydd ni ydy gallu ymddiried yn llwyr yn ddo fo mewn byd cyfnewidiol. A gawn ni mlaen i Hebreaid 6:16-18 rwan. Oherwydd, wrthyn mwy y bydd pobl yn tyngu, ac mae llw yn rhoi gwarant sydd yn derfyn ar y bob dadl rhyngddynt. Felly, pan ewellysiodd Duw brofi'n llwyrach i etifeddion yr addewid, mor ddigyfnewid i'w ei fwriad, fe roddodd warant drwy lw. Mwyn i ddau beth digyfnewid. Dau beth roedd yn amhosib i Dduw fod yn gelwyddog ynddynt, beri i ni sydd wedi ffoi am noddfa dderbyn symboliad cryf i ymaflyd yn y gobaith a osodwyd o'n blaen. Iawn. Noswch efo fi wan. Dwi'n mynd i drio esbonio hwnna. Be mae y rhan yma yn ei ddeud ydy, mae Duw yn gwneud addewid, a wedyn i Abraham, mae o yn rhoi rhywbeth ar ben yr addewid. Mae o'n mynd ar ei lw, tyngu llw addas iawn yn y penwsnos ydyn ni'n ei gael ar hyn y bryd, ynddo? Mae o'n tyngu llw, a tyngu llw, da chi'n ei weld o mewn coroni, da chi'n weld o mewn llys barn, bod rwy'n yn deud, dwi'n mynd ar fy llw, bod fi yn mynd i ddeud gwir, dwi'n pwyso ar y Duw holl a lluog. Felly os da chi'n mynd ar eich llw, da chi'n galw ar awdurdod uwch i ddeud, go iawn wan, mae be dwi'n ddeud yn wir. Y fersiwn dwi'n gofio
ar yr iard yn ysgol Gwaun Gynfyn Diniolan, pan oedd na ffrau yn digwydd, ac oedd plant isio pwysleisio, go iawn dwi'n deud y gwir, fysa nhw'n deud, go iawn wan, ar bywyd mam fi, dyma beth sydd wedi digwydd. Mae'n ei fath, dydy. Gwneud llw bod chi'n yn galw ar awdurdod uwch i gadarnhau bod beth ydych chi'n ddeud yn wir. Ond i Duw ddim yn gallu troi at awdurdod uwch, na di. Duw ydy'r goruchaf, arglwydd y gogoniant. Ac felly, be mae Duw yn ddeud ydy, mae o fel tas o fo yn mynd rownd yma'n cylch. Mae o'n dweud, dwi'n mynd i fynd ar fy llw, dwi'n mynd i wneud datganiad, symbolaidd, ond dwi'n mynd ar fy llw sy'n troi nôl at pwy dwi fy hun. Felly mewn gwirionedd, yn y rhan yma, mae'r awdur yn deitha ni, mae Duw yn mynd ar ei lw, yn tyngu llw iddo fo ei hun, nid achos bod rhaid iddo fo. Diolch yn galw ar rwy'n arall tu allan iddo fo ei hun, mae o'n tyngu llw i pwy ydi o. A mae o'n gwneud hynny achos mae o'n gwybod bod ni angen y cadarnhad yna. Achos bod ni'n bobl ansicr, achos bod ti mor hawdd i ni ama a crwydro, mae Duw yn mynd allan o'i ffordd i wneud yn siŵr bod ni'n gwybod pwy ydy Duw. Sut un ydy o, a bod o yn Dduw sydd trwy'r amser yn cadw i addewidion. Sylwch adnod 17, bod Duw yn ewyllysio profi i ni bod i fwriad o yn ddigyfnewid. Mae o isio i ni wybod bod o ddim yn mynd i newid i feddwl. Achos mae o isio i ni sydd yn gobeithio yng Nghrist gael y cysur yna. Mae'n iawn. Mae Duw wedi deud, mae Duw yn mynd i gadw i air. Sut ti'n gwybod hynna? Mae pobl yn ofyn. Dwi'n gwybod hynna achos dwi'n gwybod pwy di Duw. Diolch yn deud celwydd. Diolch yn gallu deud celwydd. Achos tasa fo'n deud celwydd, fysa fo'n gwadu pwy ydi o go iawn. Sawl gwaith da chi wedi atab y ffôn? A dim pwy da chi feddwl sydd yna? Un o'r scams na dio. O'na gyfnod lle oedd o'n digwydd trwy'r amser i ni. A wedyn, nes i fynd i'n mhocad a talu chydig bach mwy i gael caller ID ar y ffôn. Oedd o'n gret. Achos wedyn, oeddech chi jyst gallu sbio ac yn mynd, wel, be oedden ni'n alw yn tu ni, pobl ddrwg di hynna, so oedden ni'n ateb y ffôn. Ond yn ddiweddar, dwi wedi sylwi bod nhw wedi mynd yn hyd yn oed fwy clyfar. Achos rhywsut, mae'r pobl sy'n scamio wedi llwyddo i caller ID ddod fyny fel ardal Llansannan. Lle dwi'n codi'r ffôn yn meddwl na ryw aelodau neu rhywbeth oedden nhw, a ydych chi'n clywed y tawelwch na, a wedyn y clic, a wedyn y llais yn dod, a chi'n meddwl, no. Dwi'n mynd i wrando ar be mae hein yn dweud, achos dwi'n amau cymeriad nhw. Wel, os di hynny'n wir am bobl sydd yn trio'n twyllo ni, mae o'n wir ar y gwrthwyneb i Dduw, yn dydi? Pwy ydy Duw? Sut fath o gymeriad mae Duw yn ei ddangos i ni yn y Beibl? Ydy o'n un sydd yn deud un peth un diwrnod a wedyn yn newid i feddwl? Na. A mae o eisiau i ni, nid yn unig gwybod hynna, mae o eisiau i ni fyfyrio ar hynny fel bod ni yn gallu cynyddu yn yn hyder yn ei addewidion o. Yn ei gymeriad o pan fydd o ar waith yn yn bywydau ni. Mewn ffordd, be mae Duw yn neud trwy roed y llw yma ydy, ydych chi wedi clywed y term double down yn Saesneg? Mae o'n double down arno fo'i hun, yn deud, sbiwch pwy dwi, fi di'r un di-gyfnewid, fi di'r un cywir, gwir, sanctaidd, fi di'r un sydd wedi rhoi yr addewid yma i chi. Trystiwch yna fi ar y geiriad yn adnod 18. Wrth i chi wneud hynny, mi gewch chi symboliad wedyn i ddal gafal yn y gobaith a osodwyd o'ch blaen chi. Camgymeriad da ni fel Cristnogion wastad yn neud ydy bod ni yn trio delio hefo ansicrwydd trwy edrach arna ni'n hunin. Di hynny byth yn mynd i weithio. Achos anwadal yda ni. Cyfnewidiol ofnadwy ydy'r gorau ohona ni, ond nid felly mae'r Duw tragweddol. Mae air o yn sefyll trwy bob peth. Mae addewid o yn para. A mae o yn pwyntio ni nôl at ei gymeriad ei hun. Ac yn ychwanegol wrth gwrs,
Mae o'n gallu dangos i ni, nid yn unig i gymeriad i hun, ond i weithredoedd i hun. Yn y ffordd mae o'n barod i fynd above and beyond yn mwyn ni. Mae'n un esiampl sydyn o'r Testament Newydd. Rhufeiniaid 8:32. Nid arbedodd Duw ei fab ei hun, ond ei draddodi i farwolaeth trosom ni oll. Ac os oedd ei fab, sut y gall beidio a rhoi pob peth i ni gydag ef? Pan da chi'n amma, pan da chi'n ansicr ynglyn â sut fywyd da chi'n ei fyw, be da chi'n ddisgwyl, trowch at y gair, meddyliwch am gymeriad Duw, edrychwch ar groes Calfaria. Dyna beth sy'n dangos i ni bod Duw nid yn unig o'n plaid ni, ond bod o wedi mynd ymhellach na gallwn ni ddychmygu o'n plaid ni, trwy hyd yn oed roi i fab i hun. Ac os ydy rhoi y peth mwyaf gwerthfawr i fab i hun i farw am yn pechoda ni, pam ydyn ni'n ama i ddaioni fo wedyn? Pam ydyn ni'n cwestiynu? Ydy o wir yn mynd i edrych ar yn ôl i wsos yma? Os ydy o wedi gwneud y weithred ryfeddol yna? Ac yn anola yn sydyn. Da ni'n gweld yn adnodau 19 ac 20 yn wir na Iesu ydy'r ffordd. Mae Duw wedi dangos i'r byd bod o'n cadw i addewid a bod y bendithion sydd i'w cael yn yr addewidion yn dod i ni trwy yr arglwydd Iesu Grist. Adnodau 19 ac 20. Y mae'r gobaith hwn gennym fel angor i'n bywyd, i'n diogel a chadarn, ac un sy'n mynd trwodd i'r tu mewn i'r llen, lle mae Iesu wedi mynd yn rhagredegydd ar ein rhan, wedi wneud yn archoffeiriad am byth yn ôl urdd Melchizedek. Mae o'n gorffan trwy ddeud, mae gennych chi obaith os da chi wedi credu'n Iesu Grist. A di'r gobaith yna ddim yn un sy'n mynd i ddiflannu achos mae o'n obaith sydd fel angor yn y nefoedd yn barod. Meddyliwch am y darlun yna. Mae'n gobaith ni fel Cristnogion mor gadarn a diogel ag angor achos bod Iesu wedi mynd o'n blaena ni i'r nefoedd. Mae di sicrhau maddeuant trwy farw ar y groes, mae di concro marwolaeth trwy godi'n fyw o'r bedd, ond wedyn mi nath o esgyn i'r nefoedd fel rhagredegydd yr un sydd yn mynd gynta i baratoi fel bod lleill yn cael dod ar ei ôl. Ac achos bod Iesu wedi mynd i draw i'r llen i'r nefoedd at Dduw, da ni yn gallu cael y cadernid yna trwy drystio yn fo bod pob peth yn mynd i fod yn ei le. Mae o wedi mynd o'n blaen ni, ac os ydi o yno, os ydi o yn llywodraethu rwan, be da ni'n meddwl sy'n mynd i ddrysu cynllun Duw? Pechod? Mae Iesu wedi delio efo fo. Salwch marwolaeth? Mae Iesu wedi delio efo fo. Bod na rwy'n ddim yn gweddio drostan ni rwan, ond mae Iesu yn y nefoedd yn ymbil ar yn rhan ni rwan. Bod gynnon ni ddim nerth i fyw y bywyd yma, ond mae Iesu di rhoi'r ysbryd glân yn rhodd i bob Cristion yn barod. Pan ydyn ni yn gofyn cwestiynau mawr ynglyn â sut mae bywyd i fod? Sut da ni yn disgwyl i bethau fod? Da ni'n trystio Duw, y Duw sydd yn gwneud addewidion, y Duw sydd yn atgoffa ni o'i addewidion a pwy ydi o, a'r Duw sydd wedi dangos hynny unwaith am byth trwy fab annwyl Iesu Grist. Edliwch, os da chi wedi trystio yn Iesu Grist, mae'r Beibl yn deud bod gennych chi obaith sydd fel angor i'ch bywydau chi. Ella bod chi'n mynd trwy storm ar hyn o bryd. Ella bod chi ddim yn gwybod sut da chi'n mynd i wynebu fory neu'r wsos nesaf. Ond yn Iesu Grist, mae yna rhywbeth sicr, diogel a cwbl gadarn. Ac ella bod chi'n meddwl, ia, ond dwi'n simsanu yn fy ffydd. So what? Mae o yn angor i ni, a mae o yn gafal yn gwbl ddiogel yna ni, achos mae di gwneud y cyfan yn barod ar yn rhan ni. Dyna pam bod Paul yn ei lythyr at y Corinthiaid yn sôn fel hyn, yn yr ail lythyr at y Corinthiaid, penod 1, adnod 20.
Yn ddoef, Iesu Grist, y mae'r i holl addewidion Duw. Dyna pam mae trwyddo yr ydym yn dweud yr amen gogoniant Duw. Wrth i ni wynebu wsos newydd, cyfnod newydd, da ni eisiau gwneud hynny'n pwyso ar y Duw sy'n cadw iair. Yn pwyso ar y Duw sydd eisiau ni wybod bod o'n cadw iair. Y Duw rhagorol sydd i'r rhoi i fab i wneud y gwaith, i fynd i'r nefoedd, i fod yn obaith fel angor i'n bywydau ni. Be da ni'n wneud mewn ymatab ydy trystio. Ymddiried yng Nghrist, ymddiried yn y Duw sy'n cadw addewidion, a llawenhau pan da ni'n cael profi y bendithion sydd yn rhwym o bod. Nid oherwydd pwy da ni, ond oherwydd pwy ydi o, a be mae wedi wneud yn mwyn ni. Dywch ni weddio i orffen. Arglwydd, da ni'n diolch, ac yn clodfori dy enw mawr di, am dy fod ti yn Dduw sydd ddim yn deud celwydd, sydd ddim yn newid dy feddwl, sydd ddim yn deud y byddi di yn cadw ni ac yna yn mynd i gyfeiriad arall. Arglwydd, arwain ni trwy dy ysbryd glân i feddwl, i ddiolch, ac os nad yda ni eto wedi trystio, helpa ni i ymddiried yn Iesu Grist, yr un sydd wedi dangos unwaith am byth. Na ia ydy'r atab i da ddewidion di. Bendithion ni rwan wrth i ni ddod at fwrdd y cymyn a myfyrio ar dy aberth mawr dy fab yn mwyn ni, mwyn sicrhau y gobaith yna sydd fel angor i'n bywydau ni. Ni'n gofyn hyn clod i thenw. Amen. Dewch i ni ganu felly, cyn dod at fwrdd y cymyn. Yr emyn yn y dyfroedd mawr a'r tonnau, nid oes neb a ddeil fy mhen, ond fy annwyl briod Iesu a fu farw ar y pren. Cyfaill lliw yn afon angau, deil fy mhen i uwch y don, golwg arno wna i'm ganu yn yr afon ddofon hon. Dewch i ni godi i ganu. Wel, da ni yn cael dod ynghyd at fwrdd yr arglwydd. Ar benwthnos arbennig iawn ydy. Mae'n benwthnos hanesyddol wrth i ni weld cyfnod newydd i ni fel eglwys.
A dipyn o amser di mynd ers 1985 pan sefydlwyd yr eglwys a ddys i yma yn weinidog naif mewn sawl ffordd a Duw wedi bod yn ffyddlon i'w addewidion yr holl amser da ni wedi bod yma. Ac fel eglwys, mae yna bobl wedi dod, mae yna bobl wedi mynd, ond da ni heddiw wedi cyrraedd y pwynt lle da ni'n edrych ymlaen fel hyn. Bydd aryn ni fel aelodau yr wsos diwethaf dderbyn neges. Neges ddim yn asgwyl i ni fel arweinwyr, da ni'n ymwybodol bod o wedi bod ar y gweill ys amser, ond mae Sylvia wedi cyfnod hir yn plith ni, wedi dod at bwynt lle mae hi yn, oherwydd bod hi'n byw yng Nghaernarfon, a i thystiolaeth hi i'r bobl yno wedi dod i'r casgliad. Mae'r peth cywir iddi hi ar hyn o bryd ydy symud i eglwys yng Nghaernarfon. Rwan, da ni'n flin o'r weld ti'n mynd, Sylvia, ac yn ddiolchgar am gymdeithas yn yr Efengyl, yn ddiolchgar am wasanaeth hefyd, yn arbennig fel ysgrifennydd yr eglwys. A da ni yn dymuno bendith arna ti ac ar eglwys Caersalem wrth i ti fynd draw i Gaernarfon. Ond yn ogystal â phobl yn mynd, mae yna bobl wedi dod. A heddiw yn arbennig, da ni'n falch bod ni'n gallu croesawu Rhodri a Gweno, nid fel ymwelwyr, ond fel rhai sydd yn dod i'n plith ni. Felly gael eich gyhoedd chi yma. Bythefnos yn ôl fe nes i gyhoeddi bod nhw am ddod yn aelodau, a bod hynny bod hynny'n gyfle os oedd gan rhywun gwestiwn i holi. Wel, does neb ohonoch chi wedi holi cwestiwn. Wedyn mae hynny'n ddigon cadarnhaol, a da ni'n falch o gael eich croesawu chi yma. A mae yna rhyw broses swyddogol yn does i ddod yn aelodau yn ffurfiol. Felly ga i ofyn i'r ddau ohonoch chi, a ydych chi'n credu yn Nuw, yn Dad, Mab ac Ysbryd Glân? Ydych chi wedi edifarhau am eich pechod ac yn pwyso yn syml ar farwolaeth Iesu Grist eich arglwydd fel eich unig obaith am gael bywyd. Ac ydych chi'n addo byw gyda Iesu Grist fel eich arglwydd ac yng nghymorth Duw i fod yn ffyddlon iddo fo yng ngymdeithas yr eglwys hon. Felly, yn swyddogol di fod Estyn dy heilaw, cymdeithas i'ch croesawu chi. Mae'n swnio beth mor wirion a ni'n yn eglwys gymharol anffurfiol. Ond byddai di'r arglwydd eich bendithio a'ch cadw. Byddai di'r arglwydd ewyrchu wyneb arnoch a bod yn drigarog wrthych. Byddai di'r arglwydd edrych arnoch a rhoi i chi heddwch. A dwi wedi gofyn i Gwyl ddod i weddïo'n arbennig drostoch chi, a da ni'n croesawu Lleo a Lleicu hefyd yma. Mae'n braf iawn cael eich cwmni chithau hefyd. Felly Gwyl, ddoi di ymlaen i weddïo. Gadewch i ni blygu pen mewn gweddi. Diolch i ti ar bod yna gymaint o bethau allwn ni fod yn ddiolchgar am. Diolch i ti yn gyntaf ac yn bennaf am yr Efengyl o Dduw, ac am y gwaith rwy ti wedi wneud ar y groes droston. Fel bod pawb, bydd bynnag mae wedi wneud, gallu dod ata ti, ac am y ddeiant, ac ar rhodd bywyd sygwyddol a pherthynas gyda ti. A mwy na hyn o Dduw. Rwy ti ddim yn gadael ni'n amddifad ar ôl i hyn ddigwydd. Rwy ti wedi rhoi air i ni o Dduw. Yr Ysbryd Glân. A'n gilydd fel anogaeth ar hyd y daith. Fel eglwys, dyn ni'n ddiolchgar am ein gilydd. Dyn ni'n ddiolchgar i Dafydd ac i Gwenan am ei ffyddrondeb ac am weinidogaeth Dafydd dros y blynyddoedd.
Ac dyn ni'n diolch i ti hefyd o Dduw, dy fod ti wedi dod a Rhodri, a Gwenno, a Llio, a Lleici yn plith o Dduw. Ni'n diolch i ti o Dduw, dy fod ti'n Dduw sydd yn ateb gweddi o Dduw. Ac felly o Dduw, fel glywon ni y bore yma, mae'n ffydd ni yn o ti o Dduw. Dyn ni'n troi ato ti fel Duw sydd yn ateb gweddi o Dduw. Ac dyn ni'n gofyn i ti o Dduw, i ti fod yn drigarog ac i ti fendithio gweinidogaeth Rhodri o Dduw. I ti helpu fo o Dduw, i fod yn was i fydd i ti o Dduw. A dyn ni'n cyflwyno Rhodri, Gwenno a'r teulu, Lleio a Lleici i ti o Dduw. Ac yn gofyn i ti am dy fendith arnyn nhw fel teulu o Dduw. I ti fendithio ei ymwneud â'i gilydd o Dduw. Yn gofyn i ti am dy fendith arnyn nhw fel unigolion o Dduw. Yn ei ymwneud mewn dinas newydd, mewn tŷ newydd, gyda pobl newydd o Dduw. Ti'w cynnal nhw o Dduw, ac i ti fendithio eu tystiolaeth nhw o Dduw. Castella o'i gwmpas nhw o Dduw. Ni'n cyflwyno y plant i ti o Dduw, wrth bod nhw'n mynd i ysgol newydd, ac wrth i nhw dyfu o Dduw, bod hwythau hefyd o Dduw yn sylweddoli ac yn dod i weld pa mor hyfryd yw'r arglwydd Iesu Grist ac bod nhw'n trystio yno fo, fel i harglwydd a'i gwaredwr o Dduw. Da ni'n cyflwyno o Dduw, ein ei wneud a'n gilydd fel eglwys o Dduw ac yn gofyn i ti am dyfendith arno ni o Dduw, a bod ni'n ymwneud a'n gilydd fel dylse Cristnogion ymwneud a'i gilydd o Dduw. Ac ymddwyn fel brodyr a chwiorydd yn Iesu Grist. Da ni'n gofyn i ti am dyfendith ar ein tystiolaeth ni yn yr ardal yma o Dduw. A bod yna laweroedd yn dod i adnabod i fel i gwaredwr o Dduw. Yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Yno ti da ni'n trystio Dduw. Os yna byd special amdana ni. Felly da ni'n troi at y ti ac yn gofyn i ti am dyfendydd ac mwyn gogoniant i ddenw di. Yn enw Iesu Grist. Amen. Ac fel oedd Rhodri yn dweud, da ni yn dibynnu ar ffyddlondeb Duw ar gyfer ein bywyd fel eglwys, ar gyfer ein bywyd fel unigolion, ar ei drigaredd o, ar ei waredigaeth o yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly, beth mor addas ar Sul cynta Rhodri a Gwennon yn plith ni ydy bod ni'n cael dod at fwrdd ein harglwydd. Ac wrth i ni ddod, da ni'n cofio ma nid yn bwrdd ni ydy o, ond bwrdd yr arglwydd Iesu Grist. Fo sydd wedi gosod y drefn i fyny, fel ffordd i ni gofio am ei aberth rhyfeddol drosodd ni. Oherwydd, yn nos y Brydychwyd Iesu, fe gymerodd fara a'i dorri gan ddeud, hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chi. Ac wedi sioperi fe gymerodd y cwpan gan ddeud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Felly wrth ddod, da ni yn holi'n hunain. Da ni'n holi'n hunain sut da ni wedi bod yr wythnos diwethaf efallai. Holi'n hunain sut da ni wedi caru Duw yn ystod yr wythnos. Holi'n hunain ar be da ni wedi bwyso yn ystod yr wythnos. A da ni'n holi'n hunain ble mae'n gobaith ni. A da ni'n dod yn ben isel ar un olwg yn cyfaddef yn bai. Ond da ni'n dod efo hyder. Da ni'n dod yn cofio fod na gorff wedi cael ei dorri. Fod na waed wedi cael ei dywallt mwyn yn cymodi ni a Duw. Felly da ni'n dod efo hyder yn yr arglwydd Iesu Grist ac yn edrych ar yr arglwydd Iesu Grist. Gadewch i ni weddio.
O arglwydd ein Duw, a thad ein harglwydd Iesu, mor fawr wyt ti, ac mor rhyfeddol dy ffyddlondeb. Da ni bob bore o'r newydd yn profi dy fendithion di o Dduw yn tad. Ond o arglwydd, da ni'n gweld y ffyddlondeb di yn y greadigaeth yn rhyfeddol, ond da ni'n gweld y ffyddlondeb di yn yr arglwydd Iesu Grist yn fwy rhyfeddol byth. Da ni gyd wedi crwydro fel defaid, toes am bawb ei ffordd ei hun. Ond mi nes di roi arno ef ar ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist, ein beia ni i gyd. Felly o arglwydd wrthyn ni ddod bore yma at dy fwrdd di. Da ni'n gofyn am gymorth ysgol i di fod dda eto, i droi cefn ar yn holl anwireddau, i droi cefn ar yn holl feia, i bwyso'n llwyr ar yr arglwydd, ac i ofyn am y gras i fyw mewn modd sydd yn mynd i ddwyn gogoniant mawr i dy enw di. Amen. Yn harfer ni yma ydy bod ni yn cydfwyta a chydyfed. Cydfwyta'r bara, chydyfed y gwyn. Be ddawn ni ar elfennau oddi amgylch mewn munud. Falle bod ni'n werth i mi ddweud mae'r gwyn yn ddi-alcohol i unrhyw sydd yn bryderus ynglyn â'r alcohol, a mae'r bara yn rhydd o glwten i unrhyw sydd ag anghenion fel yna. Ond mae'r gwahoddiad yma i bobl sy'n caru'r arglwydd i ddod a bwyta o'r bara a'r gwyn. Os ydych chi'n mynd siŵr o'ch berthynas a'r arglwydd Iesu Grist, yna gadwch i'r bara a'r gwyn fynd heibio, ond defnyddiwch y cyfle sydd o'ch blaen chi i ofyn i Dduw yn ei drygaredd ddangos mor sicr ydy ffyddlondeb o, a mor gyflawn ydy'r waredigaeth yn Iesu, yr un sydd yn yn achub ni. Tra da ni yn rhannu'r elfennau, mi ganon ni emyn efo yn gilydd. Cael ofyn i Steffan lle di ddod i gynorthwyo i rannu yr elfennau. O enw ardderchocaf yw enw marwol glwy. Dyna'r peth mae'r byd yn cael ei yn anodd i ddall. Sut mae rhywun yn mawr ag roes yn ardderchog? Ond dyma lle mae'n gobaith ni ynde. Caniadau archangylion fydd y fath enw mwy. Bydd yr anfeidrol ddyfais o brynedigaeth dyn gan raddau filoedd yno yn cael ei chanu'n un. A mi ganon ni ar yn heistedd.
Mae'r arglwydd Iesu nos y brydychwyd ef a gymerodd fara, ac wedi ddod ddiolch fe'i torodd, a dweud, cymerwch bwytewch, hwn yw fy nghorff, yr hwn a dorir trosach. Gwnewch hyn cof amdanaf, a gawn ni fwyta o'r bara. Ar un modd wedi trwperu fe gymerodd y cwpan, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch yn cynifer gwaith bynnag ar yfach, cof amdanaf. Gadewch yn yfed o'r cwpan. Oen Duw, yr hwn wyt yn tynnu y maith bechod da'r byd. Sy'n gyrhaw wrthym. Dyroi ni dy dangnefedd a danfon ni allan i fod yn oleuni mewn byd tywyll. I fod yn obaith mewn byd di-obaith. I fod yn tystio i byd sydd angen gwaredwr am dy gariad ac am dy ras. A bod i ras yn harglwydd Iesu Grist ac i dy gariad i o dad ac i gymdeithas yr ysbryd glân aros gyda ni oll o'r awr hon hyd byth. Amen.